bach i. Oh. O, ah, na neis. O, helo. Ar yn ffordd i'r farchnad fawr yn Ninas Caer dwi. A ni bod yn edrych ymlaen iddi ers wythnosau. Ond drychwch, mae yna ugain milltir i Ddinas Caer, a dwi ddim yn credu allai gerdded hanner milltir, heb sôn am ugain. O, o! Beth oedd hwnna? Dy... Afal? O, be nath e? Ah. Odych chi'n meddwl bod 'na rywun drwg, direidus, yn llawn triciau yn byw tu nôl i'r drws bach pren 'na? Nawn ni gael gweld, ife? O! Go drapia! Beth? Pwy wedodd 'na? Pwy sy 'na? O! Go! Aw! O, mhen i! O, go drapia! Hei! Hei! Chi sy 'di bod yn twlu fale ata i! Pwy 'ych chi? He? Hei, aroswch funud. Hwy'n gwybod pwy yw hwn. Pwy fydde digon twp i gwmpo i fale i gyd a cnoco'i ben? Deryn y bwn o'r Bana. Deryn y bwn o'r Bana aeth i rodio'r gwylia, lle disgynnodd o ar 'i ben, ar 'i ben. Bom, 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 ond i bwn o fala. A ble wyt ti'n mynd te, Deryn y Bwn? Dwi ar fy ffordd i farchnad Caer. Mi fyddai'n mynd yno bob blwyddyn i werthu fala. Lle da i werthu fala ydi marchnad Caer. Wyt ti am fynd yno? Wel, 'sen i wrth fy modd yn mynd i farchnad Caer i weud y gwir, ond t'mod, dwi wedi blino cymaint a, wel... Wel, dwi am fynd, a ma' well i mi frysio. Deryn y bwn a gododd y fala i gyd a gariodd dros y banna i farchnad Caer, marchnad Caer. Bwm, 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 ac yno'n dair fe'i gwerthodd. Hwyl! Hwyl i ti! Chi'n gwybod be? Sen ni'n dwli cael par o adenydd cryfion fel s'da deryn y bwn. Fydden ni ym marchnad Caer mewn dau funud. Ond 'dyn ni ddim yn gwybod pwy sy'n byw tu nôl i'r drws bach pren 'ma 'to, ydyn ni? Dewch i ni gael gweld. Be sy? Be sy? Ydy hi'n bwrw glaw yn yr eira? Bwrw eira? Ond dyw'r dyw'r haf ddim drosodd 'to. O, fydd yr eira ddim yn hir yn awr, na'r rhew a'r barrug chwaith, na'r gwyntoedd oerion, brrr, tywydd dal annwyd go iawn. Ond mae, mae misoedd cyn hynny. Dyw, dyw'r hydref ddim wedi bod eto, heb sôn am y gaea. Chawn ni ddim hydref eleni, dim ond un gaeaf hir ac oer, gewch chi weld. Robin Goch ar ben yr hiniog, a'i ddwy aden fach a nwydog, ac yn dwedyd was yn smala. Mae hi'n oer mi ddaw yr eira. Yy, be sy'n bod yno ti, Robin Goch? Dyw hi ddim yn oer, odi hi? O, ydy mae hi. Dwi'n ei deimlo fo'n f'ysgyrn. Dyna pam dwi'n mynd allan rŵan i chwilio am fwyd. Dwi ddim isio cael 'y nal heb fwyd pan ddaw yr eira. Ti am ddod efo fi i chwilio? Wel, man a man. Dwi'm yn credu welai marchnad Caer eleni. Ble awn ni te? O, i'r goedwig, ble arall? Dwi isio mynd i hel digon o gnau cyn i'r gaeaf ddod. Syniad da. Doi di, doi di, doi di, doi di, doi di, doi di hefo mi i'r coed. Doi, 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 ond cael esgid am bob troed. Doi di, doi di, doi di, doi di, doi di, doi di yno i hel cnau. Doi, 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 os cai sach a llinyn cau. Ddoi di, ddoi di, ddoi di, ddoi di, ddoi di, ddoi di yno i hel mes. Doi, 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 gwerthu'r cwbl, cael dim pres. Dere 'ma te, bant â ni. O, o na! Be sy'n bod? Y drycha lle mae'r coed cnau yna. Ar ochr. chi wedi clywed aderyn yn conan fel hyn o'r blaen? Drycha, aderyn wyt ti, yndyfe? Mi alli di hedfan dros yr afon i nôl y cnau. O na! Na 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 na! Mae gen i ofn hedfan gormod, rhag ofn i mi ddechrau cael pen ysgafn. A tasa hynny'n digwydd, mi faswn i'n syrthio ar 'y mhen i'r afon, a does fyw i mi fynd yn wlyb o gwbl. Wel, sa i'n gwybod beth i wneud te. Bnawn da bawb, sut ma bywyd? Helo, geffyl bach. Wel, i ni mewn tipyn o benbleth i weud y gwir. Ti'n gweld, i ni'n hel cnau. Ond, mae'r coed cnau yr ochr draw i'r afon, a i ni'r ochr yma. Pam na all Robin Goch hedfan dros yr afon? Paid â gofyn. Hmm. Wela i, rydych chi mewn helynt felly, yn dydych? A wel, fel 'na mae ynde. Hwyl fawr rwan. Hei, hei! Yy, esgusodwch chi, ble chi'n mynd? Adre. Dwi wedi bod ym marchnad Caer drwy'r dydd. S'rhaid i bawb sôn am farchnad Caer. Drychwch, rhyw feddwl o'n i, falle fyddech chi yn gallu'r cario ni dros yr afon? Y fi? Ie. O, does yna ddim problem efo cario'r robin, ond rwyt ti braidd yn dew, yn dwyt ti? Yn dew? Dwi'm yn dew. Dwi... O'r gora, o'r gora. Mi ai â chi dros yr afon. Peidiwch â gwneud cymaint o stŵr 'da chi. Dwi 'di blino gormod i'w ddiodda fo. Iawn te. Hei, falle gewn ni gnau wedi'r cyfan. Dwi. Wow! Wow! Y ji ceffyl bach yn cario ni'n dau dros y mynydd i hel a cnau, dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slic. O na, dwi newydd gofio pa ddinas sydd yn O, cwmpo ni'n dau! Wel dyna chi dric. Ddudish i'n do, ddudish i dy fod ti'n rhy drwm i mi, ond wnes di wrando? O, naddo, roddat ti'n gwybod bob dim yn doddat. A lle wyt ti rŵan? Yn hollol ar dy ben ôl yn nŵr yr afon. O, bobol bach. Nei di dewi? O, neis iawn, rhaid i mi ddeud. Tewi, tewi, ia? Iawn, os mai fel 'na mae dallt ti, dwi'n mynd. O, dere man. Drycha, i ni'n lib dyferydd, o, dyn ni... Ie, o, bendith. Man a man bod ni'n croesi'r afon ma. Ie. O, yn ofalus. O, byddai'n ofalus. A Sali bach nawr, cer di... O, bendith. Cer di a ben y brincyn ma fyna. Wyt ti'n iawn? O, dwi'n meddwl. Eistedd. Un, dau, tri... Geraint! O, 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 tiw! O, bendith. O, na ti. O, o diar. Ro'n i'n amau. Mae'r mrymryn lleiaf o ddŵr yn mynd yn syth i mhen i. O diar, yn yng ngwely fydda i am fisoedd rŵan ar ôl hyn. Tiw! O! Pam fi? He? Pam fi? Paid ti becso, Robin Goch. Fe ddaw yr haul a'r gwres i dy gynhesu di a dy sychu di mewn dau funud. Gwres? Pa wres? O, o diar, mae 'na ias oer yn y gwynt yn barod! A mi fyddan ni at ymgyddfau mewn eira rhew cyn i ni droi! Odych chi wedi gweld Robin Goch yn eich byw eriôd o'r blaen fel hwn? Dwi! Robin Goch oedd ar y berwyn, dweud a gwyn yn hilio'r gwanwyn, ac yn dwedyd was yn smala. Mae hi'n oer fe ddaw yr eira. Ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling. Robin goch oedd ar y rhiniog yn gofyn tamaid heb un geiniog ac yn dwedyd was yn smala. Mae hi'n oer fe ddaw yr eira. Ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling. O diar, dwn i ddim be dwi'n neud yma'n canu wir. Adra dylwn i fod, o flaen tân cynnes yn yfed diod poeth, yn rhaid mewn desgil o ddŵr berwedig. O'r gore, o'r gore, paid â chonan. Mi af â ti gatre nawr. Dwi, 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 a gwneud diod Geraint. Ie, a gwneud diod poeth i ti. Bobol bach, dwi'm yn credu mai y ffordd hyn yr af i farchnad Caer y flwyddyn nesa. Hwyl fawr i chi. Dere mân.